Tasangammani hasini tu moto bikin catering, makkeda sempajang hanya pertanggungjawabkan aleta bawang, tidak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Pakkampi manekki tu, yellau maneng matu tanggung jawabta, anakta, sampai makkeda gurutta Zainuddin MZ almarhum. Tidak sedikit orang tua tidak masuk surga karena lalai dari amanahnya, yakni anak-anaknya. Jadi ko engka tau nala sara iyaro tuli macceri paddoanna Pu Imang, yakinga tarasakan barakka'na paddoanna Pu Imang. Silakan coba. Fa in salahat, salaha sairu amali. Yakko makanja i sempajang ini, macco maneng ya malae makanja. Tapi sebaliknya, de'gaga nangka Puang Allah Ta'ala madeceng sininna pakkasiwiangnge, narekko engkai tauwe de napagau yasengnge sempajang. Sukkuruki, narengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Iya ko engkani ko perasaatta makalellenni sedding sempajatta ko de to mabbere jama, maka insya Allah taparake madeceng itu. Laleng tama ri surga pammasena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sininna tomatoa malebbiki engke hadire, sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yake hadire. Insya Allah engka manekki namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, nawaremukki siumuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkotorope metteppe, nairattesi uleng Rajja, bulan dalamnya terjadi suatu peristiwa yang luar biasa, yakni peristiwa Isra wal Mi'raj. Sehingga peristiwa Isra Mi'raj ini menjadi agenda rutinitas kita setiap bulan Rajab, diadakan peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi barakka'na peringatan Isra Mi'raj tayyewe. Engkaitu terutama yasengnge sempajatta ada peningkatan. Nasaba yako tau-taungnge lo mammeraja na degaga peningkatanna sempajatta, yangga itu de nakkeguna ri seseta mahadireki mirajae. Oleh karena itu, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarengngi hidayah petunjuk sehingga weddingngi tarima madeceng aga mancaji pappalettu ri lalenna iye wenniwe. Dan insya Allah, Allah juga memberikan kekuatan untuk setiap saat melakukan perintahnya. Selanjutnya, salawat dan salam lori ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Peristiwa Isra wal Mi'raj, de'gaga wedding sebenarnya atanna Puang Allah Ta'ala massakkareng. Nasaba napannessai Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge. Nigi-nigi massakkarengngi peristiwana Isra Mi'rajae, Weddikki makkeda saudara ini kafir kepada Allah. Magai? Nasaba nassakkarengngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, peristiwa Isra Mi'raj ini sesuatu yang luar biasa. Kenapa dikatakan luar biasa? Karena tidak pernah terjadi sebelumnya dan sesudahnya selain daripada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iyanaro peristiwa Isra Mi'raj e, tentu tau-taungngi engkalinga. Siagai eganna kejadian nasaksikan ale malebbina Nabitta, mappammula melona terjadi yasengnge Isra wal Mi'raj, isesse arona, seterusnya berjalan dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa ila Sidratil Muntaha. Ya, untuk melihat surga dan neraka dan sebagainya. Dari sekian banyak yang kenai taro, naiyakia intinna Isra Mi'raj e ceddi. Aga iyaro sining tomatoa malebbi kengke hadere? Dipertemukan Nabi dengan Allah dan untuk menerima salat. Iyamiro intinna. Makanya rogi kitu ko terloki mammeraja na depa namelo makketta sempajangnge. Rogi kitu lo mammeraja narekko depa niulle matoro madeceng pakanjaki sempajangnge. Rugi besar. Makanya dari awal saya katakan, mammagi-magi aga mancaji pappalettu, iya mancaji pammase di maneng, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Jadi, iya elo icurita iyewe, insyaallah sedding sempajang. Mala wettukku mappasantreng, makkeda gurutta, baja sangadie na yakko maccaramaki aja lalo na de murampai sempajangnge. Makkeda magai? Makkeda iye sempajangnge parellu simata irampe nasaba marommo'ni nagampa-gampangi tauwe. Marommo nacabba-cabbangi tauwe sempajangnge. Yakko de tamateppa akkitani, yakko engka tau botting, engka acara, akkitani okkoro. Terkadang ikabbi'ni engka toro makkeda bajapi. Coba. Makkeda te gurutta, iya ko to maccarama tu naseng bo na de nirampe sempajangnge, pada to to manre kaju degaga pejjena. Nah, sehingga ini salat ini penting, Bapak sekalian, untuk selalu disampaikan. Engka toro maderri napoji mi mengkalinga, engka toro maderri simata makkereng-kereng mi ko tu rampe sempajang, magi mana jadi napaji rampe iyaro. Tuli iya maneng sempajangnge, sempajangnge. Persoalannya kemudian tajamani ga? Ah, makkero. Biasa kalau ada kegiatan-kegiatan lain. Iya. Jadi, akkitaki gare ko engka kegiatan, engka acara, nauzubillah min zalik. Saya ketemu seddi tau paggambusu. Pole ko daerah Wonomulyo, ada daerah di situ dia datangi. Purani naseng mangaribi, utanai punna bolae. Makkeda magi na depa gaga tau yawana pestae. Makkeda punna bolae, iya metto iya bangundangang okkoe pura bissa. Makkeda magi, keda mitauka ko gara-gara iya mappabbotting na de nassempajang aji. Na de nassempajang tauwe. Maderri tongeng-tongeng kejadian makkoro, depa na mangaribi engkani mappapi yawana pestae. Ini sini tau-tau bikin hadere. Sehingga weddikki lisu manawa-nawa. Kegani angka iyewe sempajatta. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Nilai salat itu begitu pentingnya yang namanya salat. Dia memiliki kedudukan khusus di agama kita ini, tidak ada pada ibadah-ibadah yang lain. Dia punya kedudukan khusus itu. Ya. Termasuk aga sining tomatoa malebbi engka hadere. Nomor siddi, kedudukan khusus yang dimiliki salat tidak ada pada ibadah yang lain. Makkeda iyaro sempajangnge sining tomatoa malebbi engka hadere mancajiwi tianna agamata. Ibadah yang lain tidak menjadi tiang. Dasar pokok sebenarnya seluruh ibadah. Biasa tu riengkalinga penjelasanna gurutta. Makkeda namo engka paddenrinna, namo engka pettenna, namo engka aganna, ko degaga tianna itu akan roboh. Degaga. Iya mittona sempajangnge de tapagau degaga. Meruttu maneng. Nah, kenapa? Inilah salat, as-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadamal din. Makkeda Nabitta, iyatu sempajangnge tianna agamae. Kapang na de'ni pagau yasengnge sempajang, maruttung agamata sining tomatoa malebbi engka hadere. Makanya tabe, aja na bawang aleta tala sara sempajatta. Sementara de taperhatikan keluargata yang menjadi tanggung jawab. Ini penting. Apa biasa to iruntu, emma'na rajin massempajang, bapa'na rajin massempajang, engka ana'na lo ampelo. Bettuanna lo ampelo, de nassempajang. Tasengngemmani aleta salama, iya ko massempajangni, massempajang toni bapa'ta, engkai ana'ta iya we. Hati-hati ki. Tabe, melo mappodakki makkeda lisu manekki gare paresse matu ana'ta. Siaga ana'ta, manyameng tu yengkalingai, yanu silosi ana'na. Nyameng yengkalingai tu. Saya diundang takziah di Sangatta kurang lebih 1 bulan yang lalu. Kalimantan Timur. Saya tanya, yang meninggal ini adakah anaknya? Kedengke Ustaz, 14 matei dua, silosi meni monro. Wah, luar biasa. 14, ceddi ambo, ceddi indo. Naseng mate ni dua, tapi 10 pi dua monro. Wah, luar biasa. Iya ko iyaro 12, seddi moni nassempajang, mancajiwi amporo di sesena tomatoanna karena harus bertanggung jawab. Biasa kitu pada makkeda, iya nengka bembe manre bunga-bunga, tania tu bembe e maladde itanro-tanroi. Niga punna bembe iye? Itu. Iya ko engka bembe manre bunga-bunga, bunga-bunga solitona nanre. De'na pada kering-kering ero punna bunga-bunga, tapi niga maladde tanro-tanro, tania bembe, tapi niga bembe iye sappai nasepunnani. Mana kato mabbembe de'ni sappa-sappangi bembena. Jadi tabe, ini juga banyak yang lalai. Tasengammani hasini tu moto bikin kateri makkeda sempajang hanya pertanggungjawabkan aleta bawang, tidak. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Pakkampi maneng kitu, yellau maneng matu tanggung jawabta, anakta, sampai makkeda gurutta Zainuddin MZ almarhum. Tidak sedikit orang tua tidak masuk surga karena lalai dari amanahnya, yakni anak-anaknya. Diperkuat oleh ayat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi alemu nennia keluargata pole ri apinna neraka. Tania bawang ini, tapi keluargata siapa di sini? Anakta, istrita. Ini tanggung jawab, Pak. Makanya de upagguruki ye, tapi iya biar wiritai. Maderri engka tomatoa narejjingeng anakna mappuasa, de narejjingeng sempajanna. Kalamanna natimpu matinro. Enreko. De mappuasa, de wellakko wajaju. Padahal ini apa yang terjadi? Ini anak rajin mappuasa lettu matoa. Tapi de nassempajang. Iyanatu mega makkukue runtu, de kamata mateppa loni makkutana. Tasappani gare. Tasappareng gare'na pappuasa de nassempajang. Mega tu. Tapi ko passempajang de nappuasa, balala mua. Itu bakal digaga. Tapi iya ko pappuasa de nassempajang, maega. Tania anak-anak, tomatoa. Ci. Tapi coba gare, passempajang de napuasa. Na dene suro mappuasa na ko passempajang itu. Inilah perlu diubah. Makanya Nabitta aga de nasuro, "Muru auladakum bisalah," apparentangngi wija-wijammu massempajang. Tania puasa jolo, sempajang jolo. Malakan sia biasa upadat makkajama makkede, "Yakko engka anakta nappa SD, na de topa naballega, aja muji murajing mappuasa, sempajanna jo murusu." Iyaro jolo. Ko de mulle mappuasa na aja na, de topa muballega seumpamanya kan, iya jo sempajatta na. Ko makanya ni sempajatta, alhamdulillah, puasata si. Iyanaro lettu maloppo jago mappuasa, de nassempajang. Bakkale podangngi makkeda magi je de tassempajang idi wa matowani ro. Nasai agguruatta metto wettu tabiccundi. Mo de to massempajang, yang penting mappuasaki. Nappa makkeda aga, makkeda misseng moga je sempajangnge. Iya naseng puasae, iya nagenna siuleng cappui. Jaji risserreki makkeda nagenna siuleng pajaini. Toppeng apa sih? Magi pale sempajangnge tacau, naseng iyaro pacau ka paccia paja. Ossesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Maga pinasa na paja iye. Kak mate pi. Nasa, de apa topa tolo mate naseng iye. Ini yang banyak terjadi sini, teman-teman, lebih kingkat taparessa moi. Tania makkeda baca-baca anu tania, bukan basa-basi di sini. Itulah kenyataannya kami lihat. Ya. Nah, jadi insya Allah pelajaran pertama dan menjadi PR pertama buat kita orang tuaku yang hadir, lisuki paresse sibolata. Monripi bali bolata. Sibolata na jolo. Engka to maderri tu massempajang lakkaina, de nassempajang benena. Engka to massempajang benena, de nengka nasuju lakkaina. Engka to massempajang indo ambo, dega massempajang anae. Engka to ganjil massempajang anakna, dega massempajang indo sibambona. Dega mata-mata pa. Kadang engka pale taruntu makkoro, pura manenni uruntu. Mendaftar ri ko pesantrengnge, saya yang tanya, niga suroki na mappesantreng? Kede emmakku sibawa mbokku. Jadi utanaiwi makkedaka, jadi iyaro ambo'ta massuroki mappesantreng massempajang mua? Kede de. Ih, ayaseng. Amma'ta nasedding to, Ustaz. Magi bapakta nasuroki mappesantreng na de nassempajang? Makkeda lapong anak-anak, makkeda ambo'ku tabbulu na iya. Kelingai, Pak. Aja na nasi ya mau cinro lai, tabbulu na nasi ya makkue. Kala kamana tomatoa iye, tania tomatoa kapa iye? Tau metta. Coba, sini tomatoa malebbi kengke hadirin. Seterusnya kita lanjut dulu Bapak Biang hadir sini tomatoa malebbi kengke hadirin. Terus kedudukan salat itu, onro pentingna riasengnge sempajang. Yangga iyaro siddie tau narekko de napagau'i sempajangnge, yangga i kafir naseng Nabitta. Naigi-nigi tau de nassempajang. Ya, sengaja ro de nassempajang ro. Ya. Kafir. Walaupun kafir di sini ada dua. Bisa dia menjadi kafir, apa? Kekafiran akbar, bisa juga menjadi kekafiran asghar. Kekafiran akbar dianggap telah dia keluar dari Islam. Kalau, nah, jadi ngai. Kalau yang bersangkutan itu sudah menyatakan bahwa salat lima waktu bukanlah kewajiban. Engka tau tu maderri de nasedding alena kafir. Biasa kakku pernah kede maji de tassempajang wa. Nese, niga mitai. Deh. Aga yaseng makkeda niga mita, berarti iyaro bacana de na mateppa makkeda kasiri monri kafir iya tu. Tikelingi. Wedding jaji engka ri pallawangetta biasa tatengkalinga, biasa taita makkoro, atau kan dari keluarga sendiri. Magi ji de tassempajang, kan, niga ji mita koro seri monri, engka naga tau mate lisu maccurita. Makkedai bahaya, aja laoni massempajang sappo, masessa ka mai. Engka naga naseng to mate lisu maccurita. Jaji lo podangnge ro biasa tomatoae makkeda ka, ko iyaro wa to matewe tatajang lisu maccurita, dena tassempajang tasojo. Upodang mettoni makkoro. Akkeda pe ko yaseng ka de gaga ro tajang maccuritaki. Satu. Engka to maderri makkeda, aga pi je yala massempajang ko manyameng-nyameng moi paseddingnge. Manyameng-nyameng moi pappeneddingnge, aga pi je yala mu massempajang. Lo poda to ero biasa ro tomatoae, kebetulan dia pabbengkele. Makkedaka, namuje iya pake to iya tu. Cabanna digaya sesseri munri. Aga iko manyameng-nyameng moi seddi, aga pi yala massempajang. Tapi mateppeki makkeda engka seri munri, iparessa sempajangnge, jadi ipagaui sempajangnge. Tania itu makkeda itu sempajangnge, iyaro ijama supaya turi makanjai pakkedoang dan sebagainya. Tidak, engka to yaseng kepentingan akhirat. Makkuiro persoalanna. Seterusnya, mega to maderri makkeda, aja muje mutalliwa-liwa massempajang, muliwang amai suruga. Essa kada kinro maneng makkanre guru ye. Muliwang amai nasa suruga. Sekali-kalinna itanai makkeda iyaro ko iliwengi suruga, aga koro nasa, de wisseng ya. Wih. Magi pale muakkeda muliwang amai suruga. Itanai makkeda ko iliwengi suruga, aga koro, de tu wissengi. Ai, kapau foto ye. Jadi aja lalo sining tomatoa malebbi kengke hadere. Nassabari iyaro kapau potta to mancaji kapere. Tabe. Kalau sudah menjadi kekafiran akbar, maka saudara dianggap keluar dari Islam secara tidak langsung. Ya ko makkedani bukan kewajiban itu sempajangnge, tania ji kewajiban itu, anu mi itu amalan-amalan mi. Nauzubillah min zalik. Tabe. Iyana pentingna tollo magguru makkoi marengkalinga. Minimal idi podangi tauwe matu, to situda-tudangeng. Nah, maddakwah tokki tu senna. Iya. Maka sining tomatoa malebbi kengke hadere. Tentu biasa engkalinga makkeda, iyaro wettutta jaji. Wengerra wettukku mappasantreng makkeda gurutta, "He, Nak, misseng moga sempajangnge, de to massu mita tajang sebelumna to sikadoang Puang Allah Ta'ala." De naseng to massu mita tajang sebelumna to sikadoang tu Puang Allah Ta'ala. Kegena massu iya sining tomatoa malebbi kengke hadere. Itu di dalam surah Al-A'raf ayat 172. Kalau saya tidak salah, "Alastu birabbikum?" Tahukah kamu, aku ini Tuhanmu? Iya. Aga nappebaliang iyawe? Yang kita masih dalam perut ibuta ini, kita menjawab, "Bala syahidna." Ingerra gurutta ro wettunna mappagguru, Doktorandes Arifin Ali almarhum. Makkeda iyatu nak sebenarnya alastu birabbikum, qalu bala syahidna. Termasuk sebenarnya perintah sempajang okko tu. Melo mokko ko massempajang. Lo mokko ko massempajang. Iya ko makkani bala syahidna, iyanatu naseng nengka malomo massu pole wettanna indo'na, nasaba purani bersaksi. Engka to naseng ro itanai ko Puang Allah Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Mereka tidak menjawab sama sekali, maka dimatikan sebelum keluar dari perut ibunya. Naitu nengka mate laleng pettang, mage de nasadia pagau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de nangakui Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi pertanyaan kemudian, Kenapa kita ini semua disuruh bersaksi sebelum keluar? Magi ne isuro manekki bersaksi, iye Puang, idi na Puakku sebelum to jaji. Barekkoammengngi matu sarimunri de nagaga alasa de tisseng. Sarimunri matu de nagaga alasa, we de wissengi ya Puang, de wa. Pura kutu massabbi, makkeda usabbi pa iye, idi na Puakku. Iye melo napagau parentata. Magi pale ustaz nangka lolos macceppi di nassempajang. Ko iya maneng ro naseng nappesabbiang makkeda melo napagau parentata, Pak. Magi pale nangka mo jaji macceppi di nassempajang. Kada kaiye itu masalah ampi. Tingkalingai. Masalah ampi ya tu. Pekko yaseng masalah ampi. Indo ambo kurang sara. Saya minta maaf ini, Pak. Mala uposere nawenni ko Pinrang makkeda ke yakkongka anak-anak. Tabbiasa ero kurang ajar mabbicara makkeda anummu, iko aja numbela massappa, amma'na ana'na makkuatu. Tapahamo? Indo'na ana'na makkuaro. Wedding metoki makkeda ana'na indo'na makkuaro. Apa iya kongka anak-anak, tapi makkeda iya, tapi teggo ko mane, jangan ki bilang iyo, nak, bilang ki iye. Tiga kali saja ditegur, insya Allah. Kuturu sempajangnge. Iyana metto to matoa nama kurang rejja. Dissekaga bicara gini ko rejja aku. Makko mato garo. Makko ripahangi ko ditu massepe. Makkeda iyana metto to matoa nama kurang rejja lokko wijae. Makko to itu. Apa ko to lisu nawa-nawai aleta wingerang iyaro. Wattuku taung arua, taung 90 nah. Apa to 77 jaji. Jadi, 48 kapang umurku dah. Ya, malolo mupa. Alhamdulillah. Wih, banding kemana guru teh? Iyaro iya, engka silessurekku yaseng Hasnani, dekku. Massikola tokko sanawiyah. Apa alhamdulillah hampir semua sekolah agama, apa dena melo to matoae passikola, iya kita na sikola agama pajai, de wongko sogiki. Napu meto koro? Iya tena sikola agama na pajai. Jaji massikola ni, iya ko to pole na sikolangnge engka ni ro silessurengnge paduppai, najallo meto ki makkoe. Oro massempajang loro. Iya ne to matti ai, depa, depa. Larenreng metto ki jene. Majene. Baja si bakko siro. Oro sempajang. Najallo ki, masih tasena ki nakko, sampai, mau sempajang. Ya, ne to matti ai, depa, depa. Oh, lo sempajang, de cocok. Turu makkoro sini tu moto malebbi ke kadir, idi si mabukai makko si kiro. Massempajang. Termasuk wingerra ceritanna Ustadz Ubaidillah. Makkeda iya naseng ko wettu sempajangngi wakkacubbu ko yawana rusbangngi, lairoro ka nasi tuddu ka. Massempajang. Iroro ki naseng makkoro, ini tu massempajang. Dena pajaki iroro yawana kasoro, yawana rusbangngi. To makkacubbu caki massempajang. Dena pajaki tudduki, tudduki makko ko to matoae. Iya. Sehingga Bapak yang hadir, berlanjut lagi, isi ro tomatoae, iyana to tudang-tudang sipulung-pulung, dua pappasenna ambo ko de napaja wingerang. Nomoro siddi, aja lalo na de massempajang, de gangka mutuo ko de massempajang. Taccedde mi tapi mareba napau. Jadi de napaja wingerang ero. Yang kedua pappasenna, aja lalo na iyale ko tania anutta. Itu pesannya orang tua saya dua, Pak. Tabe minta maaf. Biasa mungkin garo sitena tudangeng wija-wijatta, ya ko tu sitena tudangeng purani manre, itana-tana ini. Pamanya natangkai pole makkuliah, pole Makassar, pole kega, pole kega. To tudang-tudang na siba pro malleppa tau, de na mereka tu pappolo ki bicara tengkalinge nahi. Aku kue na, aja lalo de tassempajang. Mo pekko rejjinna jamangnge na. Ya na de tassempajang na de gaga buat tatu. Lettu seri munri. Yang kedua na aja lalo yalai ko tania anutta. Aja ji mualai ko tania sandalata. Iya, aja yalai ko tania beneta. Engka to tomatoa, samanna de gaga koordinasi ro, de nengka na bicara-bicara sibawa anakna maddesi. Sampai-sampai utanai bapakna makkeda, "Kak, kenro ji makkuliah ro?" Kade de je wissengi nak kade aga ji munri makkuliah. Ayasa. Jurusan aga na ala sai de je wissengi napa 7 taung ji makkuliah ro. De nissengi to mote makkeda iya to na tak metta ladde di makkuliah masalah si 7 taung ni. Makkedai Mirnasa, "Nakko engka wita lisu, turi engka piala napoleang, turi nomoro siddi maccatur, kai, iyanatu najama de naselesai." Kenapa? Karena tidak ada ini. Degaga iyaro to cerita-cerita, ko engka pole makkuliah dan sebagainya, tanda-tanda sempajang anakta, tabe saya minta maaf, saya tidak mengguruiki. Aja tamangingngi rampeangngi sempajangnge anakta, iya ko depa nulle massempajangngi, turi pola depa nassempajang, yakin nggak matu ko mateki baja sangadie, de napaja ningerrang itu bacata. Iya ko tania alena paringerrang alena, kasi nassureng tingerrang, katu pappasenna ambo, katu pappasenna indo, jamang tassempajang. De itu gaga engketta naseng indo gurutta, indo makkeda de gaga massempajang de gaga. Segalanya kau tinggalkan ketika engkau tinggalkan sholat. Tipe sekali. Nah, jadi narekko tollisu memang makkeda iya kongkaro tau sini tomatoa malebbi kengki hadere. Napaui makkeda yatu sempajangnge bukan kewajiban, maka dianggap sebagai kafir atau keluar dari Islam. Nekia kongka tau biasa ipoda-podang mato makkeda, magi je de tassempajang, kede massempajang mukka tu matu, taromoi yolo. Kan kata makkoro, Pak. De pada magaui. Tapi de to nabicara kali lain. Engka je tau ipoda kede magi de massempajang, si kami itu ya anu passempajang pabballeangngi. Ai. Ya apa ya naseng de massempajang tapi de mabballe. Ketiani passempajang pabballeangngi. Kata itu nasayani, massempajang turi makkumui mapeddi, ya de to massempajang turi menre mui dalekku. Mega to baca makkoro. Makanya iya poda tauwe makkedaka aja lalo tamacapa lo sipulu-pulu mabbola rondang, iya ko alaleta bang massempajang, na de nassempajang ero sisai, napanrasai kutu. Lau poda memang ni. Kero bali bolaku, lo boleh makkutana. Apa lo teka si magguru mangaji. Iya pura mappangaji, Pak, tania anak-anak pangaji, tau loppo. Polisi, pengusaha, ina wenni aha engkani lo bolai biasa ro. Keto bali bolaku pallanro. Keto pegawai, jadi engkana makkutana. Kede iyaro makkutana di moga jeru to massempajang subuh tette 4. Engka manengka tette 4 sempajang subuh, na depa tu datamu wettunna. Nasa daripada di dewa sempajang. Ih, manengka, keki lollo. Nasa temelo mamming. Melo mamming. Makkedaka, dega nawedding ero, Pak. To mangoto na, kegi matu narapi wettunna, to leppanna massempajang. Kada ipurani ucoba, de na cocok. Tapi ku yaseng kai, upodammi naseng ero sapiri makkeda paleppakka cinampe, sempajang subuh, mai mette manengi, berenno toi. Kadiga massempajang, alaleku bawang. Engkana pulanga makkeda, jamu-jamu talliwe-liwe. Muliweng amme suruga. Iyaro naseng maladde uwanu makkedana, massempajang matokko naseng tuli taccedde tomi muala ko loko mammi. Kaya naseng de wassempajang tuli mega wala. Jaji naseng wale rippe'na ustaz, apa mo sapiri oto de to nassempajang. Jadi wale rippe'na daripada usalaiwi sempajangnge, jadi ina tette 4 massempajang subuh na. Akkadaka, de na cocok itu, de na cocok. Kade pekko ni pole nakku idi mani, kega talebbi, talebbi gamengnge, na sempajang. Kade lebbi sempajang ustaz. Kayak ini mani. Iya. Jadi inaro kalellenna tu ko to sibalole to de nassempajang. Ko tu kalellenna. Nappa itu to de nassempajang, de ji napikkiriki wettue, Pak. Namo wettu sempajang nabi tokki. Wettu sempajang nabeloki, de nisseng kada. Wih, Pabbere jama je itu ibellihi. Ero sideppe koro, moni terru HP-na. HP itu loppoe kome-kome e. Addempe fawa ero. Sideppe apo ka? Ko Mesir Raya Pangkajenne. De napaja, natoddo, natoddo. Ca paja moni. Tuli natoddo, napessa makkeda de nengka natuji pappessana. Tuli moni matteru, roko si mabbel si, suju si mabbel si. Sekalinna pura massempajang te mabbel si. Masa, hai, de missa makkeda massempajakki. Anakku, denre pada macai, denre pada macai. Taro. Aji, kongka makkuaro kejadian, Bu, tapassu HP ta to, talai. Ta on ni, on, terimai to. Di on, yasengnge on aktif, to. Nappa taparikang to pemeng. Supaya naengkalinga makkeda massempajang tauwe. Napaddaini tu, iya tosi ko ita ku opi, ipaddaiwi, nase majaja ringang, mabbel situ. Ah, itu pengalaman kami, Pak. Di saat kami ceramah, iya ko to maccarama, ipessai off. Mabbel si memang, nase majaja ringang, nabel si. Ya ko ko ipessani on, naengkalinga na maccarama. Engka toro makkeda, "Maccarama, maccarama." Napaddai. Engka toro, de napaddai nasa, loka makalinga carama iya. Senna pura nasa, "We, mangkalinga tokka carama, Ustaz." Senna ni, de napaddai ni. Ah, iko to massempajang, tabe, saya minta maaf sebagai tambahan mi. Iya ko to massempajang namoni HP ta, yala iya kai titero, nasa oni. Ko ne Allahu Akbar, massempajang tau. Makkuero. Aja tatarima ke. Massempajakki. Batal tu sempajang ta? Tapi kalau dengan cara seperti ini, Bapak sekalian, apa iya ko isappai akko aya korangnge ye lettu kama lino taruntui. Sappa ko haddesae, de to gaga tu, apa de gaga HP wettunna Nabitta. Niga pale rampai? Aga nassa maturusi panritae, iyana riaseng ijma. Nah, biasa narampe gurutta makkeda ko muni makkoro, ina marigaga, ipaddaigi atau itarimagi, yang penting aja tamette, taparikantonni pemeng, taparennani pemeng. Nasaba iya ko de napaddai, muni matteru, elong India tona, de nagaga, naganggu seddi masiji. Coba ini sebagai tambahan hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Seterusnya, onro pentingna sempajangnge. Bennengnge seddie to mate, Pak. Wedding isuro massempajang nappelemma iya topa najaji. Tapi de nacocok, gangkanna yolli manengngi pakkampongnge massempajang. Ero. Tentu kita berharap sini tomatoa malebbikkeng ki hadiri, pekko carana ye passempajakki, na mega to tau matu, ko mateki mega to massempajangki, subhanallah. Saya lihat dari pengalaman yang kami lihat, tabe, iya wita iya ko pabbere jama i tauwe na mate, insyaallah samanna icenningi maneng atinna tello massempajang. Sampai terjadi di Sidrap, di Pangkajenne, engka seddi tau mate, Pak. Seddi tau mate. Saya tidak perlu sebut namanya. Masjid Islamic Center yang begitu besar, de nalai, Pak, onroi ganna tu massempajang. Ha, seterusnya, sampai naseng iyaro pabbere jamae, siselle sakkutana-kutanang, engka rombongan, de sisa gammissang iyaro rombongangnge. De gammissang. Kan engka je naseng seddi rombongan, nigaro seddi, ya wisseng nigaro, ya terus, ya kutana kaniga iyaro. De gammissang sini tomatoa malebbi ke. Iya, iko pabbere jama mette tauwe, iya ko pajjama-jama mi aide. Jadi itu tu napaji himbau loki ji mabbere jama. Makanja itu ko tolong mabbere jama. Ini nggak pada-pada kanja tau itu ko degaga tu risappa ko masigi. Pada kampung aja onronna ini. Pada diuttuna. Ayo, de napaja sappa tu. Jadi ko pammasigi tauwe siwenni mi degaga massempajang, pasti yakkutanang. Pappada itu pappasae. Katau tau okko toi pasae sappa. Ada di kalau pasae Pung Aji konronna. Kemana pengallinna? Engka to toi sappa konrong apa bittiang manu'e. Apa laga jangkere. Ini rupanna. Nah, oleh karena itu sini topik ini. Sekarang kembali kepada persoalan yang selanjutnya ini mungkin yang terakhir. Saya ingin memotivasi supaya ero sempajangnge, makkeda gurutta, iyakko engka tau melo, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa tipsnya? Guru kita Profesor Doktor Muin Salim, waktu saya masih kuliah di Pasca, makkeda gurutta, nigi-nigi tau lo pogau'i parentana Puang termasuk sempajangnge, jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan dengan cara yang pertama, iyako naseng to millau doang, iyaro yolo tillau, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku, Puang. Ini saya biasa ni urampei. Tabe di, kegana wettu sasni bacero. Kakko puraki massempajang, maddoangngi sibawa Pu Imang jolo to. Apa perlu to itu tu maccoi-coi maddoang sibawa Pu Imang. Apa mega itu Pu Imang, mega paddoang napala, engka napala, de tapalai. Kamakkero, ini tu kanja'na ko to maccoe. Iyako maupekki naterimai paddoanna Pu Imang Puang Allah Ta'ala, maccoe tokki. Pada mai tu ko to mammotoro, iya ko de missengi mammotoro, sure tauwe gandekki. Kamakkero. Iya ko de to taluppa, ina lettu pagandeng, lettu tokki. Tapi ko luppakki de talettu tu. Pangka to maderri uruntu. Iya nakkeda Pu Imang, amin. Wih, luppai. Ai, de to makkeda salai, makkeda de muala barakka'na paddoanna Pu Imang. Engka to ruita, maccoemo yolo, de makkeda Pu Imang Al-Fatihah, natutu'ni alena. Meddei. De to makkeda salai. Makanja'mi yakko sipaccappu-cappuki Pu Imang. Makkeda di Fatihah, baca toni di Fatihah, yakin insyaallah. Jadi ko engka tau nala sara iyaro tuli maccoe ri paddoanna Pu Imang, yakinga tarasakang barakka'na paddoanna Pu Imang. Silakan coba. Iyanatu kelebihanna pappesantrengnge, apalagi ko gurutta pimpingi sempajangnge. Begitu. Itu. Jadi, purami matu massempajang, purami millau doang, to sorona massempajang sunna, purami massempajang sunna, inaro tapau. Pabbicara ogi ni, to? Ogi mato tu Puang Allah Ta'ala. Bettuanna namo bicara ogi napaham to. Okkoro maksudku, kamma sipersoalkan ero. Bicara ogi ni, Puang, tamasaika kasi pole lalenna pakkasiwiakku, Puang, de tu iya gaule pokko tania pammaseta, to? Itu yang pengko bangi tau, hayya 'alas shalah. Atau baca, la haula wala quwwata illa billah. Ko makkeda ni pabbangi, hayya 'alas shalah. Weh, massempajang. Puang, degaga ulleku, la haula wala quwwata illa billah. Degaga ulleku, pokko tania ulleta. Jadi, pammase topa je sebenarnya itu lo masigi, lo massempajang. Iyanaro, makanya iya ko to millau doang, iyaro jolo pammasewe illau. Dan itu pembelajaran doa duduk di antara dua sujud. Aga tabaca duduk di antara dua sujud? Yang pertama, Rabbighfirli, to? Aga Rabbighfirli, tobaki jolo ko Puangnge. Aga nomor siddi illau, warhamni, amasaika Puang. Jangan dulu minta yang lain, kata gurutta, sebelum Anda minta rahmat Allah. Kenapa? Tidak ada yang mungkin terjadi kalau bukan dengan rahmat Allah. Nah, makanya itu guruang ero, Rabbighfirli warhamni. Tamasaika kasi Puang. Iya ko mamase Puang Allah Ta'ala, Pak, ilalenna pakkasiwiatta, jangankan lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan, insya Allah. Jadi biasa ya uruntu tauwe, degaga kasi ajena siwali. Sempajang sideppe ka. Kupikir tadi waktu saya masuk masjid, nulle kapa dena sempajang, tettong matu iya. Ternyata tettongi dan dia termasuk ahli jamaah. Kenapa? Mamasei Puangnge, degaga marejjing nasedding ri sesena. Idimi marejjing mitai, magai? Mamasei Puangnge. Sebaliknya, engka tau serru matanna, maloppo taunna, magala, mega waramparanna, matanre jabatanna, de nengka nasellu ko masigi e, magai? Degaga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi tania tu amegangenna waramparanna tena marommo lo masigi e, tania. Tania tu nasaba matanrena jabatanna, amegangenna dina na marommo telo masigi, tania. Mega mopa siji selletta luar biasa waramparanna yarengi ri Puangnge, tapi sayang tidak mudah datang di masjid. Makanya kita ini patut bersyukur, Pak. Sukkuruki, narengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Iya kongkani ko parasaatta makalellenni seddi sempajatta ko ditu mabbere jama, maka insya Allah taparake madeceng itu. Laleng tama ri surga pammasena. Yang terakhir sekali, setelah kita minta doa rahmat Allah, yang kedua, kalau Anda ingin mudah melakukan perintah Allah, perbanyaklah mengingat nikmat Allah. Tabe, Bu, ah. Itu tatinro, Bu. Itu tatinro. Ya, ringi. Seandainya ada ibu-ibu di sini dikasih uang 1 juta sama orang, yarekki di sini juta. Ulang-ulang yarekki. Tentu makkedaki tania pale napulangi, tappa lo memang itu mangolo, makkukkue Pung Aji, matana laddeka seddi tare di tasseddi juta ulang-ulang. Jadi, makkukkue Pung Aji, kongka parellutta, namo tangnga benni, telepongika. Magi nasaba matanekki. Sampai-sampai pole makkeda, namo tangnga benni, telepongi tokka. Ko parelluki magi, matanekki, 1 juta, liwe tanetta. Puang Allah Ta'ala siaga juta engkana narekki. Tak mampu terhitung. Makanya ko tungka tau mingngerangi pappedalena Puang, na dena macca matterima kasih, tau salagilingeng. Megami tau wita, nitamoko pabberena tolinoe, de nite pabberena Puangnge, iya mega magupe. Iya ko pabberena tolinoe capa jadi ngerang. Engka to kutuwe siruntu nasewe usas terima kasih banyak pisota. Ih, tana lo ri piso dia banyak-banyak ngerang. Makanya ladang sa pisota pake. Tapi Puang Allah Ta'ala aga narekki luar biasa. De nengka napettu ro pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyaro bang mallo lisui okko paedeni lerekengi. Kamana mo ingatta? Iyatu yampengngi podangngi tauwe makkeda maingekki. To? De nakkeda tau medocci lo kombo de. Makkeda mi, "He, mainga, mainga ko itu, mainga dari kata inge." Ko engka mopi iyatu mallo lisu ko ingae, engka mopa laleng tai mainge. Oleh karena itu, insya Allah, sebagai kesimpulan, lisuni pada parese sempajatta kega diangka, yang kedua sempajanna keluargata, anakta, dan sebagainya. Semua kita berharap barakka'na sempajangnge weddingngi nassabari terutama suruga. Tapi kapan na sempajangnge de tapagau'i, maruttung maneng itu sininna amala laingnge. Nasaba iyaro matu, insya Allah, pertama kali diperiksa, awwalu ma yuhasabu bihi alaihil abdi yaumal qiyamah, as-shalah. Na iya pertama-tama matu iparessa seri munrinna Puang Allah Ta'ala, tania haji, tania haji plus, tania haji purada, tania puasa, tapi yang pertama diperiksa adalah as-shalah. Fa in salahat, salaha sairu amali. Yakko makanja i sempajangnge, macco maneng ya amalae makanja. Tapi sebaliknya, de'gaga nangka Puang Allah Ta'ala madeceng sininna pakkasiwiangnge, narekko engkai tauwe de napagau yasengnge sempajang. Demikian, taddampengka narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.